Mit fichen tappiger na fór na Corkiger dúis mar sin gáharú an mó I gunne loch garman tá David Griffin take chuige hénig ó ghortú Janán na hoscaide agus é tasnún sa mar lán cholí sé John Cashman tá fácar lár. Agus ceanní simúla beidir tá Conor Callahan a tasnú lár na parcad na giadúir sa bhechtasa é siúdaná Limerick. Beg de spantan lín lán chúil anna chinúnach tróna as beg Tipperary na díir tunachar Mark Coleman agus Dara Fitzgibbon a leidú bí cinte. Nis tá Declan Dalton finte Tus no sé tefirde nu tefle na chapte en Shane Kingston Talina le hosig sin expect sponsors in Surestig the gunne loch garman took a fenara again Liam Cahill dodo for Tim Mahoney agus Praig Lewis agus Glucas Liam Healy agus Jack O'Connor hena kuig atera an lá kiana. Well, an urban kiana an hege Liam Cahill is a hostig a gunne na Gali ach tanir ahre o halav Gaelish o canish the moon a gunne chorki. Beg Brian McGrath haul off ag no Kamala Tim Mahoney Tanona agus big more on the bra Eragora get their patch champion agus Shane Kingston chorki. Is for Robert Byrne an Udrasach fad the gunne na Galín lá dernach ach curig Declan Dalton haul off at Seal Elle fad Tanona. Lord Parker Ger Brown head a feint them she shoot gunne chorki in Chiedla she shoot inil agus Crane the Fornisha agus tan captain Colin English Selina Lahosig inish. Tuair feidir gwn na gaiscigh scorála fad Selina lán tosaigh an nocht. Jack Morris, Cian Darcy agus Mark Keogh gur chuireadh a charta dearach sa chláid dernach ceall. Carcalor mar sin, so Donald Fechmid in isio ranktas na himróí agus a méid atá gentica. Tim O'Mahony, fear gan áras gur féad le simmert na cúil agus na tosathe gansaí a carde gur inniuh dhéanse rac nor dhéansa chluthe le cheannis in ag Loch Garman. Yeah, fortune is scoring in our area going Loch Garman, you know, do o Nimrod agus far more hard, tá sé leider agus is a mani mai agus came in son Lee Roddy dul chis and Clehan and son agus Dan Burnham sin agus Rowan White though Loch Garman didn't sheet for Shachtan or area on vertical taxalak or kele. So neither did like Tim and son Grishta but fake don't son like bulle vi sé roar better agus han Sharash Jack Kush agus Creek and chine but no thing to dul stack machine Kaito and Lee Roddy full stack better go hard no go hish but shot pass unto son or Shane Kingston got Declan Dalton squealing Dara Fitzgibbon agus bullet she say Anna Yakadum Jack Cush agus, you know, Anna Himply on Sunday Tim O'Mahony, but you know, Tashkil on Fain of an eye cart, take an home cart, agus Kimi on Soye, just on the road, Brish on Saw, agus Tagan Stack, you know, find Jem Marsh took there, agus just, you know, Nart agus Brew, Strakiak and Tappig agus Haran Trasna. So big chance to move Firkant, Caddy Yeniche, but no inch chance to machine, Kai Creek no. Vulshi an ceann sin gona Jack Cush fi sé roáirtá lámá seo slóin búlsí sé nó búláirde. Agus Brian McGrath tóca bheith amach rivan sa tróna inniuh imróir fillete, imróir. Yeah, agus tá sé mór leider, but he's a barky cuivan cléile de Corky Jack O'Connor stig Brian McGrath agus Richard Tipperary agus massam nach raibh tipig súla sin big sin ag súl go má mar éonrod mar sin de bud lámá seo buntáisteag na cosantóirí gona. All right, Jake Morris is tóca an timróir is mó taithí seinsear atá ag Tipperary na tróna gan áras dhimar sé leis na seinsear sa créamh im líana. So cad atá piú amach gon méid atá dentige leis an bhar an féith líana is fethe? Yeah, fear néan ag Jake Morris an sá agus, you know, puinte tábhachtach atá aige chun Tipperary na cumad sa créamh sa seinsear fiú agus feachmid an líród I dul isteach ar an sá an spás ar an glíhan agus de gná crothíonn Tipperary sin agus Mark Keogh ar imil na Carnóga Cian Darcy ag tacht níos divna ach fear dar an séireach ar nóig. Ag immert mai bhar a héindig nóir a bhí sé na mínóirí chomá feachmid an líróid díreach I dul isteach seansaigh ag Keogh tógann sé agus an léargus atá ag Jake Morris an son tá trúr cosantóirí ag fanacht agus tá sé san áid ceart san ám ceart agus an críoch aige. You know, kit ógatá ag eist tá sé cosúla lear charbet uornta in san bailach a bhfuil sé ag immert agus feachmid an son just glikas atá sé fanna sé taobh hir den cosantóirí bhar trí an sá ag dul araig fain sé an seileamh chasan sé go cliste agus an scór atá ag eist. So beidh siad ag súla an taspáintas bhí aige cool agus néamhhaointe bhí feite aige an lá hena séamhhaointe óna pocan na séire so fear an tábhachtach do Tipperary do nocht Jake Morris cínte. Donald, dul siagarí nágala bhí an Liam Cahill beganí níos luha, bhí cuma anna chompórdach bhalatsa mar bhanistóir bheith teachtasteach an slí atá sesin agus Tipperary in áit Corky gach caint fuha Tipperary ní léon caint fuha. Ní léon caint fuha agus
sin Michal has to go Hipperdon go make an cléhan so near has to go make sé nuirlus a vala féin no Kintin has to go dul she's go park a cuif so shouldn't bontáis de better nor a connic she'd an aimsha comag see the tack el most or cheat hey better go will our law and so no so kai go she brack and port agus annoy no vin to mar van store kai to an lergus in a hort done him rory ni him has kai to effect comport so he's ash door mas mala but kai to cornely and him rory yeah tamisha munino can so but ko make shift munino come on agus massen go will tip munino over fekantar agus over geislo o han sigri on park Well, in Camprod, I am a Gorky either an Iran shot at a Dennis Ring, agus an Iran a Voig and Crea Fehabliano in an Iran Shin Ganaris, Asser Honig, Don Log, Cusack, Diarmid O'Sullivan, Sean Ogo, Halpine, Timmy McCarthy, Jody, Scott Amorim, Rory Shancher, Time Rory Shancher and Corky Galahar Nahora, Blian Treishker Voder and Fefe Hen, Voder and Shancher, will in Camprod, I am. Neil and Arira, Mar better here's Nanoka on Son Grev, Gor Honig, Nahim Rory, Goody on Fefe Hen or Deuce and then Han Shiragri and Shincher, but right van, just the him Rory Ton saw, Dara Fitzgibbon, Shane Kingston, Agus Elehead, Martin de Mark Coleman, Honig Shon, Vichy Sonner and Vernon Shincher, on Vlincha Kata, Agus Tashid Force Fefe, and so Nidon Guldini extreme of Erna Fornerson, but I know Fevlino in halfway Corky, so thought that Rudenta, Agus Tano, Town Glue no and so lads Oga, Niakashid Corky Gate Book. Niakashid Corky Gate Book and Denrod. Yeah, Kinta. All right, Fekami, Luik to Mark Coleman, Donald. Roll de Frulig, Mark Camprod, Lishna Shine, Sherry Marine Chesalor, Cludin Shay. Urant been Chesser, Agus V Chesser, if I point her and I Kibrador and come on. Yeah, well, talk chance to make Shigimert Law in the park a mess. Agus Better will Corky, a Corbrewer better. If in August Fitzgibbon a law in the park, Agus Better go do the Christian size march on Sun. Shinny and she the barky Queeve on EFA, Agus Timmer Shanafa, Lake the Himmer on Ehishin. So it's fairish, Donoi, Scorner Dialo, Shaska Shakto, up the made remark. Man again in the Dara Fitzgibbon, so big things to Goduriga, Mark Coleman, says Marshall Dove, Ilona the Park, well, John McGrath, no Brian McGrath, he heard my heart there, and so Draharla, John, Agus Noel, and Long Cooley, Cade the Hurling Fui, Achleha. Yeah, Agus Captain, the Naminori, Govilis, a Shea Dig, Nora V. Hey, Noel agus John nor Voder Crave na Heron, but big on job again, not le Tim O'Mahony, Lord of the Tag, Agus Tasha Gamach on Leroy the Gowls and Air, as Champel Moore, Tahna Gomer, Vishay Gemert, Leshon Skulls on Gorna Hartig nor Voder and Son. Now, Captain Corky, Shane Kingston, okay, Don Larash Kotsa. Yeah, and a hawk to the Marine Chegaman up, right, Mar, Eshnon Canner, Eshnon Captain, so Cooper score Lua Vexation on a hawk. Now, Cuigar Aharu, a yen Liam Cahill and Law Derno. In a mask, vi Bader and Taharu is talk the yen shesh in Hugshesh, Lachuli Lor, nach Ravein Olis a Gringer, Agus Cade Cliha via Robert Byrne. Agus Sar Cliha via Gash, John Sheedy on Round or a Liam Cahill on Shin, Tahna get Eras and Club Kane, Drahar La Liam Ernoig, Lawn or Lachuli Lor and Son on Law Drift, Agus a physical look to Hugshe on Law Hannah Vishanwa, Agus Bekshinik Tastal and Con on Luke Lassiot, Consula Command there and Luke Lassiot the Toy, Kingston, Agus Elehead. So big session Tavatok on Agus Declan Dalton Ganaris a Hotrish Trial Actliachta a Faso. Now Cuig Diag Jack O'Connor. Imro Shine Chirella the Corky. Nila Nahana Kane in the Ladzella. V Sharon Banil, the Corky Honish and Bar Coop Luna Sunlight. Anna Hoppig, Anna Skillige, Butasha Adram, Agus, Kanila Katan, so enough, Ni Eric Shadoy, Monofoy and Leroy Castle, Anna Hawk, the Gordon Corky, Leroy Dassa, Maha Stacks the Cooney and Con, say Spooner Jack, Osu, Agus Con Chance Ma Horto. Calculor Machine, Agus Jer Brown. Now, Dumsa, Sean Timror is fair to Trish Immert Chamortis, Niscam Foods, Achtasha Trish of Eraus, few a Gorkig nor a Highlander. Yeah, Agus Tier okay, Mihal, fair no crave a Godi Shaw, Agus An Canara than a lad Shaw. Few one or Viad or 3 Fuint today, Condera, 4 lad Shaw, Kera Fuint on Immert Ernie, his son. Cool Agus Gaukulin or Lorna Park, in Igna Galiva and Law Hannah Coma, Agus Croig Shea, Cool Mark Kyo, on Rahiuk the Tag, Tasha Katsula Mark Coleman is on Balak of Inche,
So beg sé mar príomhin mór do Tipperary na nocht agus beg sé ag glórag an ceannacht céine bhí cáir na craimhe. É sin ráite Dara Fitzgibbon agus Mark Coleman beidir na chuid na tróna be sé aníon. Ok, cúpla nómad in mar sin John Keenan an réitor ó Kilvantáin na mó leis na captain é sin buirte ag Callanning agus é barta ag Tipperary immert le cabhar na gaotha. Donal, an is sin an slí cart gona dhéanana buan tú an cá agus imríonn tú leis an gaoth. Ja, well, bhí ag súil go mbeadh Tipperary immert leis an gaoth mar tá sé chun gacéon bhain táiste thógad mar hís a barca cuimhan áfíar agus tá go bhfuil sé luúd a hena finna có níor thosaigh siad i gceart agus níor thosaigh siad go má. So big siad ag luúd le tasúma agus tasúma lena hibre. All right, Carcalar, well, ní fada inis go méid túsach ar leis an immert, so in am doing inis fila ar a musca tráchtarachta agus Brian Tyres. Seaga mag bhfuil edna saladas nóid tá neomad cúnisin sa an nocht I gcuine ar can cúnaí ó charige lein agus a bhí se gur fé man seaarmú leis tamil fear a dhéimir miniúr, sóisiir agus síinseir do chorcaig sna caigadaí agus go dain féin bhuaig sé ráthraibh éireann sna sóisiir in 1952 agus in 1957 agus fear thugan na heirbhíse fad dá chuman agus dá chúntaí. Carcalar mar sin beag nach réig chun caithe Donal O'Grady tá sa gom go gapan tú go cluiche dain séireach é seo do chorcaig ach an dóla go méid an buacha. Mas go méid bud beic sé díon. All right, Paul and Fuckeltar na platza. Yeah, is dóigh go bhfuil an cuailta ag teachta Tipperary na nocht so beg sé chothair cínta. All right, well, chán dé amóna tradiisiúnta an so a há treis an chréibh seo bhuachan go minic hana an ceann deireanach fé bhliain is fethe go nathróisih go dtí fé fethe an bhliain se chuig Brian Tyres agus Calmore. Gur maith bhfuil edna John Keenan ó Kilvantáin sé siúdreitúir na hí nocht agus dhéon Tipperary na cinenne imirt le cóir na gaotha agus tá sé réasúnta láidir agus hena hainnig táisiid ar an útsaí Jake Marasach a réist cífan san gfuil an tromp le sleabhain agus bhí anna hansaige agus tá an chéadscóir fachta an na luair fad ag Tipperary. Ach le hensar cool nó níos móna le hensar cool an sin a bhríon. Tá meach an smach corthaing an líróid ag maras ach by Tipperary an sásta his fithe second agus in céad scór fight acu Florence scór. Tuc amach georan seo Corca. Agus an báidúir a bún chun sa ach tá éidir leis sellh ó bhuachtan páta bháin eile machchan sagad í Niall O'Leary. Agus beidir go meach leiscártha a bhóla garid a ríist go ceann tamil Billy Hennessy. Mark Coleman. For the woord na gula hesach luisachta Shachonion Murphy if he filming mar land chulí ná dearnach Cahalan Eros mar unadí techtach na clahí fad gadísha agus beg sun gaun chorca go nacht ní féidir Cahalan a hút chan parke agus árdach út
don Gaelic in Council Shortisteach agus fear charig lein David Griffin gan ein brúd sonner. Tá bhaistach glanta léthe ach bhí go leor báistí le thuairich lig na maisina gin Robbie O'Flynn agus a chéile córic siúd burn sleanathe chun talún agus Ross Trasta Ger Brown ó Lorna Parkin. Ag brúach ar Robbie O'Flynn ach tá an sprickaimse ag a siúd anna feinte ar náisce Corcaig. Sin anna cholín ar fad bhaid Robbie O'Flynn an sin go leor le donnaig an nuair for sin slitar a chu sé rúthar iontach an sin sóstar an glíhan an sin agus seachas Ger Brown ag trasnú na park an sin ag sé glaniste do chúl. Is mar sin tuc fada an sanna gin gúlpáir agus ag gafa isteach go dtíon lína lán tasachach Coleman a léamh na himar a gadas Owen Murphy anna rám a fidir sean fersa agus tá luas leisige Colin English a buint na sálacha isteach go dtíon na chaptain Kingston go díal chuma sa chréir godíise Trastan sa Timo Mahoney ach anna bhertaíocht an sanna stig I gé Cillian O'Dwyer dusta Tipperary agus scúpach an siúil suas a Joe Morris agus Griffin I gáistir a chóir le sé cio mi leiscíalha I sé le bheith in trasa agus an bhertastig ábhar inte ach ar fórail mar a Harlínse. Agus cai Tipperary na bheith cuaramach le sin mar cio an sin rinne sé go maith an slitar áil agus muir an tíomhlína an sin ganach burt a bhí fácastí go Tipperary an sin eisteach a bhríon agus le cuair na gaothe ach ganach burt a bheith iste ach gachla cai siad a bheith cuaramach an sin ó híomh piniste. Se chun Dalton flip má de chólaige barn ar siúd agus nuas ar sin I teachtasteach an son Jake Morris agus ní móna sásta tá Corcaig leis an slí ar cathach le Dalton an son. Agus tá sé gorta I bhríon agus bhí sé gorta hana hinnig teachtasteach sa chluthe ach chuid dorágra sé céad fan géad achlaí ach song sa drom an sin níos móna songfeite ag an sin buile má feite. Well, is stáil an gráidir díirithe ar Cercaleor agus an ghlúine há stáil. Léir gur os cinnach lúna tá an gortú tála agus déananis ringe dírig a bhí hásteach do chur an núil agus é diantaige don réitóir agus don muir lína tam cinnte. Ba sé decarir an plugsaíir seo thógáil é sé bheith gortaí agus tá sé chun tuairt faoi. An monach Roma is stáil an fuair sin buileann son agus well bhí maras a teachtasteach go láidir deirmid é sin. Is fear mór láidir tégur é an Dalton céanna. Ausar fad I mun na bocan na saoire do gná. Ní hen cheann ró rist é seo. Agus tá sé bhfuil chuir chléige. Geidiríocht mar sin ar bóléagraige. Se agus mar dúirt sin rihann pucsaíir sin bheith sé nuaid níos fearr amach sé tócaigh den éigen eile nuair bhíonn imreoir gortaí. Is brist nús an Jerome Cahill Eric Líhán go dtí seos de chluichí ach an council builte gan an éon ghairda a chuideach brúir thar sé drasnán. Agus sean chuig agus sean rud a bhíon ag testáil ón imreoir an dathad slaat teachtasteach sa láir an sin agus an slitar a bhálú agus é chur ar an trasnán agus tús má chur leis an chluife go Tipperary. An agsúlacht sa foc amach go Ger Collins, Robbie O'Flynn buinte amach an trasna go Hennessy inis tá sé héin agus Owen Murphy treis clíháin a bhalar tú ó hosting an cluthe. Jack O'Connor, ní mór na greibh sé cafisteach Harris. Ach tá Cillian O'Dwyer stifiúlach Pat Campion a teachslach ar arhénig an son agus Jack O'Connor. Well, behans maithe. Rinne sé go máin slitar áil ar dús O'Connor ní bhú sé ar dús ach an deir iirecht an sin fuair sin slitar agus sean éasca bhí aige agus bhí sé an bhí hástan nuair a bhí sé búirt aige. Ríist an puc amach fada an son gesta Tipperary. Jerome Cahill córa le Coleman. Bachtan so I get Jake Morris. Come on, chuiristeach ige Billy Hennessy. Ach sé Campion a ghaine brise. Dalton ábhlacáil san agus a fiochan ar Dalton tá cuma compórdaach go leor ar an siúil. Ní léon áras a chuil sé achlaí ach an chaibhlinn sin idir é agus Campion sé Campion atá ar é chuiristeach sa láir mar lechalú láir. Bhfuil tá Campionnach a bhíh Liam Cahill ní léon 8 peine atach. Aisteach titim níos túisce Coleman. Agus amach sé Coleman há sa sé Fitzgibbon go déon féin bhí stigige mé a chúil. Ach a rís tá sé sin lecht go leor mar iireachta ná ire. Mar sin níl Corcaig sacra síos pingin éair seachas ruair má ag Robbie O'Flynn.
Beidir glán an uachtar sa chléir canis a go gimún for a bhúr gáhí ó hinne inis. Tóg a gé burn. But fada a gé siúd. She's a reach to John a mock mórstig agus tá sé butin sa gé kill. Gaffa tíbla Griffin agus tá na tower. Trishan Chalish a gahintin son. Well, sin an dara Leroyd is híh sa láthir a taimíisteach go ceogus tá láh an uachtar Griffin agus cai Corcaig é sin na hort faoin nera agus beidir rudéig an dhéanaan sin agus an foxíir tiltte go maithaige agus tugann sé seans deas éasca go Tibrador go Darcy an chéad foxíir a chur ar an teasnán. Sim dúir maithaigh Griffin ní donna go mé géon de puinartha á bhoga. Agus tá beidir sin fachtan san again Mark Kill. Nuga Maris, Jake Maris a rísin an dara faointe fáiteige ón trí cína tá fáite ceanó nimmert agus ceanó foxíir agus mar dúirt miníos luithe tá tús má chortha leis an bhuifiigh Tibradorn. Nis Collins leis an bocamach, nis comórtas captain sa ataragus é lecha nuas buirteige Tibradorn san éireach ar a dalamh ón Murphy, Conor Cahalán inis, Dylan Quirk a dolisteach in Kifara Bhuigan stutta san éir. Gafisteach Cruige Cahalán agus tá Cahalán gorta Steach sa chramán a fuairse an builin trasan agus inis tá brúistig na lán chúla Ger Collins a sleanú a ríisteach éirín leis Hennessy vintamach cór leis a gáilige Conor Cahalán batúna ge Dalton achtan sa ge Colin English ba iachar I miróí a lochtú beidir mar tá an drumchla anna leabhain fadar fad nis búirte go deaschan cín agus smachta ge Jack O'Connor Stachdi Robbie O'Flynn. Shanna Honkoch the Jack O'Connor nuair a bhuiid an pass chuige. Siar machchan sagrí Tim O'Mahony blocáil dianta íoreacht sód agus tá Ciacras le hahantar immert na dubredach sa lua. Agus dóig an gaisce sin Robert Byrne a ríist fannan of clustering in éair fé Saladánig an chléidernach. Sé Robert Byrne ítach an sin Tim O'Mahony ag dénach Tim O'Mahony leis an seatar dús agus Brian McGrath a bhí techt amach an sin agus anna bhlocáil dianta aige agus níl cosantóirí Tibradorn ar fud na Corcaig tuairt second go lead Corcaig. Agus tá sé anna thuhaintseach tá sé de chur na líróidisteach láireach go dtíon lína lán tosaigh ní sim lehanna le hasathe seo duna díobhsún agus sé tarna pointe ge Cahill Jerome Cahill a fánaíocht agus gan éáil an út. Sé agus go leor cainte faoi Mark Coleman rih an tús na himre an sin ach sin anna faointe an deire cean fáiteigh Jerome Cahill agus tá Coleman ag gur a bog a sír agus carú leis an cúl ach cai sé bheith airach ó hí bheith an airascúilte sin. Corcaig go ríist á bhóla Garrett ach ní léon rahim in éair in immert de gorcaíocht tá Cahalán take chuige Hennig Coleman buirteisteach an sa a tro Healy Dris a fachtige Conor Cahalán dianta go maith géan san an chiadan a chuirda ón Conley níos cinle díanamh pass over beg roáda Kingston a chiimeádaistigh agus buidir des gadíocht an son agus an réitó sásta leis an immert sin os the Tipperary Stephen Nolan ish machchan sagrí Quirk fuileach am a siúd an módíireach bouta bhaine agus Niall O'Leary féhrún sa gan gaunsa ach tá sé díirige scéile machach ní inse Mahóine agus Morris díirige fuinta tá darag le Niall O'Leary an son nar beirich a móthir Dalton cosíocht an í asar fad buirteisteach an zón chúil Tim O'Mahony istí ceannáid léimta chamán agus á Dwyer éis tan fersa beg tíagar has sprún cúil mar miróir amachtaí English curad ábhaile go maithan sanna go Robbie O'Flynn de Corcaig tan Cork anna dhéanaar fad agus anna Cork trí chéile go dtí seo Jerome Cahill tá reca dhéanamh go siúd builteisteach an sa agus builtós a chiúnaisteach go Cian Darcy ar fóríl mátá. Sé sin an deire cean chutha ar fóríla go Tibradorn an céad cean ag Darcy an sin ach tá córas imre go Tibradorn agus go dtí seo tá sé gobarach é sin ráite go leor den seilebhacu bach annach trí faointe idir na fórne. Is Puckamach Collins cear amach ige Colin English chiadan na cura chuige go deas Tastan sa agus tá fuileach am an sa ige Cian Darcy chiad ceann na mú an tarna ceann trín ceart. Ach bhí Darcy san áit ceart an sin na bhí an Tesla le churann sin agus an immert ar fad ag Colin English nuair bhí sé ag briste tríd
agus cha sé isteach sa láir an sin agus anna faointe ar fad agus tá scóraigh testáil le Corcaigh. Se an slua a ddírig iad grís is stoin gur mó Corcaigh ná Tipperdoch atá i láthir in sa ach tá anna hasach ar fad cura i gcé Tipperdown le cuasaí in sa agus an puc amach gar amach i gcé Brown. Ín sé óthir don tóirtá an ná dearnach ach duineach go leor chun é chur dá bhailinn son. Ar fóraílinn tríú ceann ach cúcinn de faointí chláirithe có. Chá cheann again lehasaí láir trom cehal. Jake Morris agus Darcy on Immert. Owen Murphy, bud leis a dreflíne. Droch lannach, Tim O'Mahony, take him achas tá McGrath treise leanúint sa miún go leor. Stachan í Fitzgibbon agus, well, tá nach scaoilte gan réiteoir leis de chomhraigh an gcóla leis a fuairse at go leor. Ach tá Tipperdown dolisteach cruaibh idir seasamh siar beagán an lá dearnach a gcuine Chorcaí ach ní maisin anocht agus bhí bídaineach raibh Dennis ring isúla seo. Se agus seo Fitzgibbon an sin agus sí sé teach agus bhí builíonn sin ní léon áras faoin bheall ach tá sé seo roiád amach go dáil san dearan. Fitzgibbon dag sin farci barci chuomh lút is greibh broteach de curtin sér ní sé chaile bhchail. Bhí sé fada go leor ceir go leor ach ar chlé. Mar sin gháithán ar fóraí agus brehan na daine a bhí na muna bocan na saoire ar bhuinín is dócha chomá. Se tá sé glóir ceann níos éascin ná sin chun é hasú í léon ceann fáite ag fós. Is sé dro an chríáin Owen Murphy a leaga an clitar nuas ach tá sé fachtaige pádí fiann sa. Castaisteach a dro lár na páirce Dalton á chrán san. Fós leis. Dianta go maithe Dalton dá bhacach sé fin bhar legus tá sé dianta agus fachtaige Murphy. Cahalán is Liam Healy ag glúiseacht leistigh agus de béisiúd an sprucach builtar óhada i gcé Cahalán. Gan é chamáin mátá ag an gúlaí mar sin tá Brian McGrath tastáilinn agus ordathe go díal ar fadaige mach go í barn print an a bhrán lá dearnach a chun trosa faceach a heiligin isteach a dó na bhearmór istigh lecha hinúsaige David Griffin. Tóca mátáilta agin láta sé agus seo seansan is agus Marcio rás isteach agus tá puc éidirce stáilinn Brown tágadain ag John Keenan agus beidir cárta chomathe techt. Is do bhfuil cárta le teachtain seo agus tinir crackin Marcio ó hús na himrann sin agus an líróid an sa láthair a ríise á dolisteach an sin féchar ag brise tríd an sin agus ní léon áras faoin bheall an sin agus sé an é Coleman atá anas dóile mé taringe sír aige agus nach ní rán dar rá aige. Nis mar sin seo chur cinúnach agus gan na chirinú matí a caite sa chluhansa. Darna ma an mar hasan sé chéir a faointe. A thugann so ag Jake Morris agus é nadathe go hádan ar fad anna chóla se é sin. Agus lena ceart a thuirt go líon cehal ó híomh tacticí de tá siad furifa ó hús na himrann sin ceofácha stin sin sa cear nóg agus é churna líróid isteach an sa láthairítach ag dul isteach agus thug sé sin an seans go Jake Morris agus ní sé éascar lá mar se leis na canílacha ach anna hosach ar fad go Tipperdown. Nis mar sin chuinnig raibh trí faointe díag de bhear na atartha i gluthe ceannis na mún. Tramlaí ceart bethe sin dus na Tipperdig agus bhíidir máirte ar hecht an lá dearnach a gine de Gailí agus é sinna chur na cheart agus dhéanaidir é sinach tá Kingston treis perseach a dhéanamh de san agus Corcaigh curtha muile go thomláin ag díanamir trena Tipperdoch ach Dalton steach go ní Kingston Cahalán taobh bháinteach gan é Corcaigh na an ghairde a minic san an spruc amach. Ní bhainnig agus bhil tá puxar Brownta agin réiteoirinn san ó Mahony istigh sa cear nóig. Agus bhí antála Kingston an líróid aáil an dara óir an sin cháil sé chéadúir fes lábheith ó sé ar forílann sin ach lágíireacht an sin ar deire agus cé go raibh sé gimeacht ar foríl go fogsaí a bhíán mar réal go raibh Mahony sa cear nóg. Is Barry Hogan leis an puc amach. Griffin na Gailí an Nord agus Robbie O'Maha ar Flynn. Chimead san istigh ach níl éige ar a déobhsach an barc Tim O'Mahony a ddírig teachtasteach sa spásach fian an san tóca go neas bleach aige stechan so go dtí cehal go giadidir bhí fercliánach leis Coleman
Deis go siúdanis dul tús féin bort agus ialathe go hálainn síos na mógail ar a mertnú tsúra bhí timpplair Cahalán-inis taketeach a láirslí seansar féin te gíorgáil a scóir ag Cahalán sinna cína láidirnach ceann brafacht go fear chumann bara. Well, beidir go dúir sé sin spreaga go Corcaigh bhí ceann mar sin ag testal agus rinne Coleman go mar dús an pes a thuirt go Cahalán agus cha séisteach sa lór. Bhí sé ag fannach go Coleman go hánach thug sé faoi an chance é héan agus é chutha go snasta ar an chesna. Chuig nuamatí go scaran dá scóir san fuair Corcaigh go dtí seo sa chluthe ach tána Tipperary go réistin so agus Stephen Nolan well céitreacha sin bhí tarach ar ómige. Bhí nimar go ama aige beag nar stop sé so lar thug sé faoin íireacht agus bhí cearcha mar pointe fáite aige ach tá is aige héin. Smachta hegáil in Ger Robbie O'Flynn digging the hands of the cruthe against the Tipperary steach a míle chuúin so ach a rééis tá sé bra stúma an sunnaistigh agus scaoiteach an siúlaige Conley ón Murphy-inis. Fleos beag le brathair imirt Corcaigh agus tá fersa lánach sa bheabh sin seoltaisteach a réistigh Cahalán agus tá brata le ghádach istigh. Well, nuair a tháinig sé isteach sa cluthe le ceanna sin Loch Garman bhí an cluthe hart ach é sin ráite bhí anna crinne so hí bíireachtaí á thuirt faoin cúil aige agus tá sé lenacht ra an sin an deire pointe fáite aige agus Corcaigh go reis. Denna stringin a Dubhlíne hís fúnan so ag grísa na fórne fada a réis. Cúnig bhfuil cór na gaotha get Tipperary sa chéadla ó Flynn dul siar fág fúmsa sin ar san Niall O'Leary. Decrochtaí gach intéir ausar fada agus tá luasa an versa. Cian Darcy a dtíirige chrá over bhaige Darcy a chéalaí teachtasteach agus an brise facht go siúdach gadaíochtáling ar fada go Brian McGrath son animirt ar fad se chun fian Pelledóir agus amánaí ach trecheanna se sin. Dara Fitzgibbon I gimmert anad a siar de Corcaigh an ocht. Is légur tactica sinna cá batún na ge Murphy mátá Paddy fian a réist le Jimmy Éidir Donovan son Coleman dtíirige Hogan agus é sin dianta go deasca seo chun Fitzgibbon aga ge beidir na cosa híine tá sé ilathe ó Padge Campion a Colin English inis a teach taobh a chúlda Sasta na parcach na cean cábhar bánach a Tim O'Mahony hawl fachta go O'Mahony san air agus bhil mar a daigh san córta nead a cad a heilig Dylan Quirk a bhí gceiste stoilm. Se Dylan Quirk an sin agus a rís ní ran dar rá aige anna chábháil ar fad san éir ag O'Mahony féchan sin tá tíomhhír agus mar chusantóir ní féidir tosaí mar sin a bheith tíomhhír ag fannach an líróideach bhfuil sé go amach. Dar rá aige bhí sé imethe gláanisteach an chúl. Cad an léamh sin agat ar tá cartas dócha teachtaí Dylan Quirk an soch. Tá Fitzgibbon anad a siar na fil? Well, níor thosaigh sé mar sin sa chluithe ach bhí feibanna acu le ceo agus marheallar an aitiasta tá acu bar ceo sin an fág bhfuil sé imethe siar ach fágann sé sin duna séir lár na parca. Se seo liam hílí teachtasteachna nach Brian McGrath chóthelaíonnta agus sciúlann son I get fear luach me Cuisleán lein ag daine a túr go méidir go meach raon decrochtaí ge McGrath le Tim O'Mahony ní hé bhí na chuine trosan ach bhí céile córa go O'Mahony a búnca agus tá an cárta bhí tucan son do Dylan Quirk agus John Keenan a buint tainmh as a gluthe ach tá feos mar dúirt ar Corcaigh Rá scór as a chéile fachtaige Cahalán dóibh agus Dalton treis tá cúpla ceanna chur amú Cael Hans go ndéana sé an ceansa chur amú. Mar sin tá sé hénig ar chláir a scóir ó misteach de hain. Agus bei Dennis String ní sásta níos marheall ar an trí faointe sin atá fáite ag Corcaigh le cúpla nóma den nús agus ar híomhlíam Cahill bei sé glórg scór an níos chun freigra thuirtar sin. Mar sin Barry Hogan a teachtamach Tevin Testáin Berta Corcaigh an son ánach léite Fitzgibbon. Stitte fág an a dheabhaigh mátá. Tá Coleman leis tris stúimú chun Ebrin agus tá Cahill ar buile leis a gcinean son. Feirt sna súlaige. Chavis na go meach sé mun na síintear. Sara bhad ach ní síimne sé sin mar scíal I láir na huaire. Se chun fear na bláin an mar sin.
Búilte garad aige daon go nó stóla amach búilte aige páid campion. Siarn sa McGrath isteach go dtí Callan English inis. Cúpla cuis céim tóca aige sin bed nar a bheith cháileotha ach ceann deasisteach sa chúinin sa haul. Jake Morris agus Niall O'Leary isteach an le Billy Hennessy. Na trúpaí beagán mála teachtach ar deireadh hir sé Morris a ghain agus déanta go háil siarn sa go dtí English. Chance scór an saige Marceoch chur a trastan chúige. Sin an cúig go ceann ag Tipperary an chur foríil agus iad a glóric scór an sin nach anna fís a skill an seo ag Morris agus tá sé gimar cumá inniu. Robbie O'Flynn a ríist fácas ar gana an bhílar siúd a bhúlasteach John Jack O'Connor tóca ar ás ar fad. Súla táhacha dé siúd agus an peinte lena chois. Agus ag tús an cluthe bhí Cork ag cuineán na líra de Lord Park an sin agus bhí sé brise síos na tesanna geara sin ach leis an saláthir tá ag dolisteach an is agus á lorg ag O'Connor. Is cum cin sort saláthir hagan isteach má tá sé sciobta. Camáin á luasca ar dala an Sun Haul, Billy Hennessy, Robbie O'Flynn tá siirse na parke a gháilige seo ómaige bána chur fé hénig fuair sin chiad scór de chorcaí tánóna tá brataile ádahan sannaige caiig na Tipperary ag níana fé seo. Dar a pointe scóráilte ag O'Flynn agus ceann níos seoir an áin ceann eile agus sin táhachtach nuair a bhí siad ag glóric scór ag tús an cluthe thug sin ceannreacht agus é áthairt a rís agus tá siad ar eiste cluthe níos gan nach gáfaointe idir na fórne. Sean a Vince ach scór bháinna chu nuair a bhí seaachna am dí caiiteach tá cúcinna sa chéile feachta ag Cork ag inis i nach ar beidir séanú seaachna ómad. Freigra tastáil ó Hubbardárnach tá tacht a dhéanamh inis ar na tosathe có nar a bh dhéanamh níos túisce sa chla agus se chun David Lowney inis fearchlan na caiilte Gimach leis Darcy ó Leanúint Kingston ciúin go dtí seo búilte an áard ar fad aige siúd agus tá sé sástile tá sé stig sástile sin ón siú ceanna sa chéile ag Corcaig. Agus bhíl Kingston lúte ró vinnig ó hús an cluthe ach tuair sé sin spreag go freisin agus ardóir sé an fin bhuinín. Callan English féin stittersa. Ar a dalamh inis agus tá Hennessy go háirthin sa ihrí seacht Corcaí a bucht an mórán seilbhe agus an tarna róthar sa chéile i gé David Lowney me sé do gáíocht an túirt fé scór. Bear lei sé rágan fellile Hayley Kingston. Titte idir a gástálaach sa steach le McGrath. Paddy Feehan. Darcy inis le bailach idir an dá chúile bhfuil an có an sitar idir an dá chúile Neil ar fóríl agus seans leice le sro. Sin ceann eile an dair ceannig Darcy agus líam cethe ag fannach le scór eile agus beagnach déanóid an isise fuair siad scór. Déanóid díreach. Kingston agus Campion. Cócaigh de Cahalán. Tá spachan isise leis an dá scór á fachta go dtí seo aige agus tá sé capisteach i trón chúil. Seans an tá! Conor Cahalán! Le cúil don Scots an do Corcaig agus tá sin capachan céin. Agus ina ceart a thuirt go Cahalán ar thosa sé ionintach a cho hinine le tá héana dó fáite go nimmert agus féach bhí sé an líneis cearach go cúig an sin agus ar 6 cúig fiú agus rúthar ionintach isteach agus cadéir mar fú. Búilte ige Owen Murphy tá lína le chúilin is ige Corcaig in uachtar an sa seoltasteach go dtí Healy tá Parachar spás go héana agus ige Jack O'Connor. Berto chuman na sáisialach ach búitin trusan agus Dylan Quirk a glanna an clitter. So chuig an neomad derna chuig na dí agus scoráil Jake Morris ón buc éidecha de Hubbardárn viidir a héna cúg le peinte chun tosaigh ag an óm ach tá raca dhéanamh ó hénig ag Corcaigh se chun Dalton. Tóiste Jack O'Connor. Búitin is a dóibh lína agus Killian O'Dwyer nach glanda ach bhí sé miheach Harris Léine agus os na faoisih ach eile héidir óthar. Se agus trúr ag teachta gíire é a bhlaáil ach ní sé den an agus ní inráhaig an cúil bair a dain sé an lína sin agus cadé mar chríoch an sin ag Cahalán. Pellador le gleann Verháin dála a ahar ach amán éile cum an baranna fa sa chathair Conor Cahalán agus
Bhís rá níos tuisce gomeachtaíon rá gur bhearlathe bhear a míte ag tasach nó éis go dúcach sé isteach reachtaíontaige agus tá decreachtaíon saoinisige Jake Morris fear Hibberdorn an sa ar óg an éanach agus caiglíon cailú ag an dhéanamh inis. Tá chléach lá omláin takeir a gléas le déineom an nuas. Agus aráis go thomláin le Corcaig. Agus fuair sé testáil agus bhí Forras Barma Jacob agus ba áfáile orthú ag le hama. Bhí 7 pointe có éineom a dí go hin. Tócann ge Lowney. Sugarí Murphy. Jerome Cahill. Chur brú ar siúdach trastansa ag Coleman chomhfad le Hennessy. Imirt an a hóiste Tim O'Mahony inis an í roidir prebe isteach ina láimh an cúlaí caite cháige fear bhaile nua seandramach tá sé sin methe ar chlé agus ar fóréil. Is mór an trúa tá cúpla rud maid antaigh Tim O'Mahony ó hús an cluife tá scór tuilte ró ach ní sé fáite fós. Tá Tipperary a bún chun sathraéis Jake Morris agus cóirléis a chur nach bhí Raircanson ar Dennis Ring a going agus ned réinech an tahrú tá takeir chósaí le déineom na mar sin an nuas. Ach mar a dúirt an sunsa chuigeneom a diaag puc éirice a chur na Tipperary gomach an tosaigh ach sé seán ceann fuair Corcaig Conor Cahalán csiachtathe go patente an sunnige. Bert nó trú beidir na cosantóirí ábhrín mó le teachta amach na seo. Ní hé mar tá trasach Cian Darcy go déin hénig. Fear Chielráin McDonacha. Ná hasnig a gine limní ná gine Corcaí. Ach gá féinte dá sé sé bheith tosna gine na Gailí. Sin puc amach an sa. Barry Hogan for Sheila Dangan. Agus tá ahrú a golafú do Hibberdorn sínom tam cúte gorta fógra Ger Brown is régan ha Ger Luitigan sa chléthe agus mar dúirt Micheál O'Donnell duine de ghascíg an chamórta seo trí chéile. Billy Hennessy batún an trasan a ché fós a córach. Géaltaige mátá agus buirteach an cínan sa chofad inis le páirí fian. Buirteige siúd agus tá sé sin idir na cólaí sin scór le dára bheith fian. Agus sin an immert dearnach go fihan mar tá sé fágáil na parc inis tá anna díle techt isteach ibre 7 an sin Conor Stéclam ach nach eisteach é sin an rud is fear rinne sé aniu deanta ige anna faointear fad. Sin mar a bhíanach bhí ahrú do hórta ag nílam rágur ahrú ó heh person a bhí a trastáileach. Tá cinna déanta Cahill fear nó hútaisteach seochas beidir úna de bhalar tú a muthir a barc Tim O'Mahony agus Dylan Quirkinson. Quirk buchintaí dar leis an réiteoir cinna tagann sé leis a gine. A bhíon ceart ag an réiteoir mar thuirm se. Ní léon gearán ag Dylan Quirk lei sin agus fiochan seo agus bhí láimh timpplair láimh O'Mahony an sin. Tá Quirk ar cháirta buí chomá agus tá sé sin a gúla chin tam cinnte i gé féinnig ach Declan Dalton inis. Anna ísisiil aige ach trín an réidir a féimiú bóta bháin eile. Dar cean fáite ige san stílíntaach atá ige an sin é chuin áil ísisiil go háirithe i gcuine na gaotha. Mar sin tá leabhaireach le catansa ar fart na Gael agus na himireoirí seo. Robbie O'Flynn a réiste Ross chun cín takeíocht ó hena láimh deisige. Ní caol do hen takeíocht an ceantan stúra i dtír na cúlaí an 3 pointe O'Flynn. Seánna hespántas sa chéadle an sin bhaid Robbie O'Flynn an 3 pointe an tosaí seáir a bhí go Corcaig sa chéadle. Léanúsach go bhfuil na firgúil taí leis na síonseir acu an nocht a hénig an sa tránón agus níl an taí cíanna ag lena Hibberdorn agus tá aspa cineireachta inis in áiríre ó rúmpaigh an taide. Fitzgibbon a réist is geall le cosantóir le cosise os cóir in lína lán chúla san.
rud a gágan beidir níos mó saoirse ge Coleman dul chun tosaigh Tim O'Mahony blocáilt ar austar fad an son éis na be McGrath in sin stoiln gur bé. Nis buitach an cín. Chut is do tosa techt amach de Heverdarden na fersad mar cio ar ghunnecha. Steach í cehal. Gintucht an ish in Limerick na Diverdach ach cio Colin English painted so a how lofa ní dhéanaig. Drachán. Drachán an sin wa English an sin. Agus an seachtú íireach duine ar faríil. Ní sé éasca le cór na gaotha ach é sin ráite. Agus déanam mar ríiste le bailí tríd a giad le. Héna cúig le painte a bhí Tipperary chun tosaigh. Agus tá 16 díag a bheag nó bhór caiteo hin agus Corcaigh scan an uachtar. Ríist táid campin is anmh sé túirt fé faointe ach tá sé tite garid lecha nuas I gnáile léirí agus Fitzgibbon an son. Agus tá anna bheartaíocht a dhéanamh gas a chóra batá tu an uachta. Kingston. Géad a gháilisteach trí bheirt. Cahalán, héna dó. Aimse hige agus é gmeach leis a cos an áidir ríist. Misteach a táistáil ó Brian McGrath fuair sé stitar agus cumán an éanacht an son ach chin sin gó tóca ge lónaí. A ríist tá ómaigh leis de Corcaigh in isise seileadh clitar náibh sa chiad chuig neamatíag agus Robbie Flynn tros a bháin eile buirtisteach a gcecht an ceansa ar dheis agus ar fóríl. Sin í chéad botún dreilta ag Robbie O'Flynn ach bhí an féin bhuiní ige chun fór tuairt faoin scór. Is Jerome Cahill ach buirte ar san éirige Coleman. Go sé ar a dala bheith mátá. Ó me ge Marco Hogan ba bhór a cháir pointe díanach de Heverdarnas tá sé fachtaige Cahill. Trí cín fachtaige ó nahatslaat. Bhí mú cain faoi Robbie O'Flynn ar an tí bheile chuoibh Corcaigh dé ach anna thuspáintas ar fadar Jerome Cahill agus éag Marcáil Mark Coleman. Mar sin teanna le ceann scríbe an sa chiad le. Agus sa chiad le seo bhí ráile an áiríre. Tréimh sé anna bheith an uachtar a get Tipperary ar dúis agus an son tháinig Corcaigh ar neis go láidir agus Robert Byrne agus Declan Dalton caig Byrne an cumán a chiimead chuige hénig. Tá cartaí dearg go fisce i guntan le héad sin sa chluthe dearnach fiú agus tá an leabhardach lig agus cúplanam lena chuis caitan sa chluthe canista hen fé bhíon is fethe agus tá Corcaigh tríocht na hen uachtain sa tá an slua angríos is iad a fág an na parca. Héna ige Corcaigh héna seacht get Tipperary mórán le pléinsan in dhéag na bhógraí. Níor an chluthe tasna ach nómach nógá nar a higus agus hig gachéandaine in Ganzi Chiríon Lawson. They can show the top. And then we'd tell them to put it on at the same time because there's a sense of unity in that. There's a sense of togetherness. They said to themselves, we were up against the best that Kerry had to offer at 18 and we beat them. Cheer on, the unbreakable bonds, and North or TG Keher. McKeever Sports, the largest Adidas teamwear provider in Ireland, providing personalised products for a range of team sports. McKeever Sports, we do sport. Now, with an Irish Life Health Benefit Plan, you can get even more back from your health insurance. Hold on to that healthy, happy summer feeling all year long, with 1 month free on all our benefit plans when you join by September 30th. Because at Irish Life Health, we're all about keeping you healthy. Call today and ask about our 1 month free offer. Lidl have beef. Whatever's on your menu, we've got you covered with our tasty mix and match offer with any 3 items for just €9. Take our finest mince, add red kidney beans for just 23 cents, white rice for only $1.29, and you're on the way to a delicious back-to-school chili dinner. Lidl have beef and more, so you have options. Lidl, more for you. A long road, baby, but so fun. When you let yourself free. 7-Up Free. Great new look, same great taste. Feels good to be free. Good God.
Someone is killing puppets. You want to help me get out of here? The Happy Time Murders. Greetings. They're a minefield. 2 kisses on the cheek, but then how many kisses? A humble handshake. Not that firm. Never floppy. Fist bump. Yeah, it's good, but complicated. Oh. My personal favorite. Probably. Okay, there's another way you can play it. A minor, E minor, C minor, E minor, of course. Should be further, and that will stick them together. They don't fall apart. Add the leavening, give them mixed too. Keep stirring until it's all mixed. Keep working on the ingredients. Just got to stir. Stick them along the bottom to make the fire. Add the stickers without the ring. Now you're ready for takeoff. With Sky Broadband, your world is limitless. Live beyond. The world is changing. As populations grow, their need for food does too. So our farmers and food producers are responding with what's right beneath our feet. Through Origin Green, they're coming together to produce food as sustainably as possible, in a way that's more respectful of our communities and our environment. Discover who our members are and how they're approaching sustainable food production at origingreen.ie. Cléthe na raibh na Tipperary an uachtar den géad cheathrú ach gur tháinig Cork go rais go tréad ina dhéasan agus tá bearna chá cholínacha iad na fórna Cork géan an é Tipperary na seach agus an dara le sé anna himúil go deo. So bhí mar caint faoin Conor Cahalán seo ag tús na himmartha agus ahrú dénach a bheith seo ag Dennis Ring agus tá Mark Moore fáca ag ar gluthe nach bhfuil? Yeah, agus sin rud an cinna ceart inta ag ceir faointe bhí fáite ag ag le garman an lá hena agus féach míidir an seans an FOCán a bhí ag Cork an son coscéim Jess ag Mark Coleman agus an spás atá ag Conor Cahalán trethir le Damien ar nóig ach tá sé an rathíocht atá ag casan sé isteach agus an scór agus cé go raibh tús íontach ag Tipperary cúpla cín ag Jake Morris agus féach míid an son an cool a bhí ag agus an tús fáin sé an sell a bhilár buil lenan sé raig cosantóirí ag féach an féach míid Cillian O'Dwyer an sá ba ceartó dul thar agus é stoppa lenan sé raig agus as an gomáin an skill ag agus Corca arás sa cléthe seo go láidir cé go raibh siad i gcuine na gaotha an son bheadh siad an sásta agus an scór fighte Cahalán an son. Dachar mar sin ag cosantóirí Hibredor an play le Luas Unsathe Chorcaí mar is léir sa clip sin ach ar a déh eile den park bhí annach chu dacreachtaí crutha ag Mark Ceod an Lán Coolí. Tá bhí agus tá bhí siad ag dul go má agus lóríomar faoin tús má bhí ag tastáil ó Hibredor agus seo Mark Ceod bhí sé ag denmh an dílan á riamh sa chéad den ó méad an son agus ag dul tríd seans David Griffin caiite agus Mark Coleman ag tata níor an son agus an Ganji Strach ag an son agus puck Eric Kinta agus nóir a fór Jake Morris an sin chuir steach sa cúne hís híisiil anna bhuiile agus ní a bhíon chance ag Ger Collins agus ag an omson ag fécant séideoh nó méidim he sa cléthe agus tip 1-5 agus ní bhah cúlín amháin ag Corcaí agus mar a léirigh Paul an son Conor Cahalán fór sé cúlín amháin agus thug sé sin an sprid a Corcaí gúisiigh sé an slua agus cafarrán son séideoh nó méidimethe Robbie Flynn tachtamach agus casantíad a dro Corcaí. Carcalóil bhíidir seaculín chun deirigh ag pointe áirithe an son bhíidir tríchan tosaigh tá Corcaí go mór a réime ach ní lán ag peire ag letham éana éile héna seacht fannig í ling den dara le. Even Sula Kuzma for a little chaser Bundy Aki a Crow on Pufos 5 and up go Glasgow the chance go Halloran August Danny Locan August cut off the stick Bermian August Bermian is stick August in Kadu the good
Tá an drama ar tí atá seat, séastar nua, rugby beo ar TG Ceathair. Switch on to Virgin Media. Now for just €49 a month for 12 months. Watch all the UEFA Champions League and UEFA Europa League. Catch every kick, dive, goal and every tantrum. And still have time for all your favourite shows. Change up the game with Ireland's fastest in-home Wi-Fi. That's €49 a month for 12 months. See virginmedia.ie. Woodies are celebrating 30 years of homemaking. All kitchens now 30% off. Fleetwood 2.5 litre soft sheen standard interior colours. Save €10. Laminate flooring up to 50% off. And all saucepans, baking tins and Pyrex cookware. Half price. Woodies, we're all homemakers. Go for better value every day. Go for the essentials. For brands and beyond. Puppies. Go for the freshest of what's in season. Go on, go for flavour, for more, and for tastier than you ever imagined. Even go for staying in. And whenever you go, get €10 off your next €50 grocery shop. Only at Dunnes Stores. Always better value. Every day, Allianz takes countless journeys with Irish motorists as they dare to live their lives to the full, protecting them against the big mishaps and the small ones. If you're looking for good value motor insurance, including breakdown assistance or a handy way to manage your insurance online, like My Allianz, call Allianz Insurance today on 014 48 48 48 or visit allianz.ie. Dare to. We're with you. Every day, we embark upon a quest to take a few simple ingredients and transform them into something extraordinary. Our latest beer is brewed with Irish barley, double hopped and a refreshing hue of gold. Hop House 13. More hops, more taste, more character. You ever thought about a twirl? No. It's weird though, isn't it, how they make them with all the curls and twirls and swirls and that. I reckon it's chocolate. You think wizards make twirls? Yeah. I hamórach GAA chavíle sa hochtiag beag bug faintí ó tríoch lethe canis, clethe lechanis na hhéir na bhí arsúla néa bell na man, an chréibh móna fé bliana is fethe, agus clethe canis comórtas Tony Forrestal sin amáid faoi ceir bliana na déag, clethe canis comórtas Arabon sin chréibh na hhéir faoi sé bliana na déag, iad buirte Tony Forrestal ag Corcaig Arabon ag an clár, so bug faintí ihe amórach ag a hocht a chló. Ceirceáil mar sin tá fuair an hibredáirna denmh Ashley amachchan sa agus tá pointe le denmh go Nisdón Lo Grady. Viadar in Uachtar tá si tite té bhír be car na gaotha Corcaig agus na Tibredig in snávan ag asa stóla me go buinte seo. Stocha mar bhí si cosúla, Luke Classy a bhí ag gré beidir Samaritan agus hain sin mac anna happy go farag Lashley tríd son Kyle Cheat sites on made Lewis agus sin der Corcaig tá smacht go an clé. Mas fella Corcaig cúpla scór dáilí túsan clé fe fai cappa go Rocky si roig tip down oi big si girig an céad no méid dollarsteach mar dhéon siad sa céad no méid sa céad le agus mar dollarsteach go fisiciúil agus go fórsúil mar dhéon siad. Se fósa fanachtar lucht na Gorcuach mar sin Paul tá míráin eile piú amach gotsa a Hispáin an tasach má dhéon Tibredáin mas féad le sin dhéana bheith tasach an dara le be gan nach léir Díreach bhfuil an gcuil láidir an son fechamid an méid corpatá I lár bhuiil agus I lár na parca an son faint Tibredáin an seilemh agus tugann siad isteachán agus bin an tús a bhí ag tastal agus fechamid maras ag fáil seilemh in aige chosantóir agus an scór an son agus beag sé sin ag
tastal dóibh, but in aig na gcuithe an sin tá gcuí an láidir ag dul híos I dro Institute Technique lemní fecha mit an cosantóir na cosantóirí Tipperary an son agus an gramú déint agus shell of fight ag Robert Byrne an son. Seo ilan an simú an son fecha mit an poc amach agus ag dul I dro spás agus fain dróm cahal an scór an son. But began le héad le seo ag tastal chun Tipperary a chóirt arás sa cluiche seo. Fechan sé fain sé ar an glíhan agus an scór aige. But mar luig mé níos mó le sin ag tastal. All right, arás chuig Brian agus Cathal. Stitra John Keenan tarna le tosta hinsa agus an ré a bhí beidir díirich síos féin barca cabhrú le Cork nó le Tipperary sa chéad le gafa tras na parca níos beagán an captain Colin English tá gaisce tastáil an a bheith Limerick agus sin túsma scór nó ag English. Well, bhrála mis an éáil a rís an méid cosantóirí Rachis who sé tríd an sin bhí Bert á leanhaint agus caiise isteach sa lár agus Billy Hennessy agus bhí cluthe ionach agus sa chéad le bhí céile ionach aige ach anna scórar fad ag English sin rud a bhí testal mar a dúirtú. Nis buirte fad a nús ar Tim O'Mahony tócair ás ar fad ag Brian McGrath agus tá McGrath cinnte a déanamh Chion Henderson na cúise tá nó nach caiise Ger Brown a bheith níos a eicálaí sa tarna le. McGrath ceannaire Crohant agus mura sin agus seohen fergus a trachter Brown so socha bhile Colin English a bhíoch mar fartí lár park aige Caile teachtasteach agus sellh buirte ar ás ar fad aige ní héile se láimh a thuascailt an son agus bhí Greinberg aige Billy Hennessy ar sin braitigh an réiteoir. As an ceartach an réiteoir an sin Billy Hennessy os strach an sin ar Jerome Cahill agus Buxiristeach agus cosú leis an céad le túsmach ag Tipperary an seo agus bheith siad cortha tá sé an ceann seo all Jake Morris. Se madis den fórn is stoilm gúil na fórn na céanna takeíoch an parca sa tarna le. An ahrú déanta go déanana swing ná go Liam Cahill stoilm. Is tá cúpla trí guit an son ag Jake Morris agus chuir siar. Mar sin seo chun iad a chorramúnsa ar fáirt na Gael agus in ainoin an cheúr ar fad a dosach na seachtaine an sa ar a bach tá cuma an bhrear fad ar an rúmchla agus tá cuma maithir a gceann chuma díreach leistingt an gúile tá méid ar chomharach. Ní raibh sé sin éasca bhríon anna scórar fad ag Morris agus bhí ar dul siar cúpla leat bhí cúpla tócha chun cín agus ní raibh Dennis Rings ásta lei sin agus bhí ar dul siar agus ní sé sin éasca déma. Robbie O'Flynn ar éis John Buck amach ach tá buile fachta leis an son aige agus cuairteach idir an dálín Cahill buirteisteach aige ábhar Garrett agus tá an réiteoir treis an immert a stop an sa Robbie O'Flynn a deireadh smachta chuir ar a Buck amach. Well, ag breannar beo a bhríon gur puc sír amachchas amach ní bhí sé silir gur puc sír a bhí an. Ní dóilm gur tharla sé trí himpistean sin ar tháinig Jake Morris isteach ar agus mí á ceart na fuair sé puc sír échan sin agus gúlan isteach sa gluigean na fuair sé. Sa smig beidir fuair sé héna gine Tipperary an chéad lá ach tá cóirléis a gáil an sohanis ar níos ná dearúd anna chláir ar fad níos díana an nach ar leirteocht tíróin dí an breakable band scéal na bhór na minúr nócha 7 nócha 8 agus is as na fórne sin a dascar na fórne síntracha a dhéanaan gaisce féistúr Mickey Hart agus tá scéal le hín sin an son bíisiúráltacha son leabhar treis a 8 a nocht agus gan áit an teachta chúnit son creibhach na minúr círíag san ghaileh sa chluithe ceanne san beo farca chrócaig ag a leabhar treis a dóíag mar sin fuileach action le techt ach tá cuma anna chráit ar fad ar Robbie O'Flynn. Duine dus na gaiscéig sa chéad le roiir gail an sagan air isteach sa smig a fuair sin flíp an son an ngóla. Agus be ceach amach puc sír bronta ag an réiteoir go Robbie Flynn an sin mí á ceart ar Corcaig. Ní bhí géan ón amachar bí déanacht de sonnach caiise a bheith cinnte náfalaíon ghortú agus náfalaíon ghortú cín agus tá ceas chúlé a láir a bhchail cáil ó réide a lár bailinn san siamas a réide agus Colm O'Sullivan an son ina haunta bhíidir sásta go maithir dearn fé le hama ach ábhríon dúg níos sa bhórthanis mar atá Dennis Ring tá na Tipperary take ar neis agus tá na trí cinn de scór na dearnach a feachta ge Tipperary drom Cahill leis an ceann dearnach sa chéad le Liam Healy a córaach ach sé Tim O'Mahony beidir
Joig puisteach an so agus tá Cahalan bocaisteach a bhfuil ge Cork go drone a tosathe tá blocáil tá hórtaigin dianta sin tá sé déir go chun na lír réiteir geméide greibh tocuí bhéidir 60 ann Uisbhar fachtaige Brúma chutha Cahalan ach féchan áit in na Russia chun cín. Nach go nús go Hennessy agus tóca go Lóní sé teachtain na thuair ón Murphy agus tána Tipperary go cíocrach an is dírig na lechúlathe seo a chur dá mile mar de ben lína seo an bána bhí fé chuidhheadach luiseachtaí churcaí sa chéad le tóca Gehéalaí agus well ón Canley a dul sa tans agus deirdig leis ó chaisiil se an fersa agus fiachar sean is go puinteáilta bromh das féir fachta gechan in ceansa a gáardach ní mór na go múin sé fér níos a bhna mar dhéanach an lumire buit isteachchan sa Coleman a dul isteach a chorcaig an son a réist Hennessy a gáardach a clitar leis ach tá cíocras mar a dúir tanna in imirt Hiberdáran in is náibh sa tarna lead an giadla Griffin a teachtamach Troslóga mór a fada Ger Collins ó bhéán cheasaigh agus tá preseachtaíonnta go Jordan Gownson began auch sé tarna seans éidir heóhann stitar a bhlamach an tó an chuin agus Robbie Flynn go chéin is sleanúnsa agus an táilis go bhómaige an cumán an luas go Marion Dylan Quirk an ferma bhfuil fachtaige Dalton Cowriige ó Ger Brown agus tá Jarnis Eálaí sa tarna le agus seachún is chun cíine Kingston churáige Kingston mátáf nach leis an slua a béceach agus a leúnig a lorug puck sair slíomháin na slíile seolta teach Darcy agus Harris a glasnáin Hanna Tipperary chuntasig Tá agus anna teachtar an sin ige na Tipperary an sin ó húsam dar a lehan sin agus Ger Brown an sin le rúthaíntach agus tháinig an puinte seo sin cadé mar príoch an sin ige zera. Anna chórach ar fad mar sin suchla ceanna seo gáhíl sa de bhfuil Tipperdáin go dearnacha níráidir suchla ceanna seo hin. Néidir nó choachta bhfuil Corca go dearnacha níráidir suchla ceannis ó hin ach botún an sa isteach le Robbie Flynn an légar áda hemátáge Robert Byrne a rís campus go College beidir glitach an san Colin English tá Cléachló ar Hiberdáin sa tarna leis agus tá Cian Darcy bhchail á chur héin an úil go rábachach tá an réid sa sprithe Gownson agus tá sé fórílige. Agus dúir sé anna faointin sin cúpla nómad a hin beidir goach sin níos ard amach sé choristeach ach anna gáháil san éan sin nach brú damananta teachtasteach ar ó Nailo Leary atá gimmar go maith. Sé giad le Tipperdáin in uachtar agus an chuma ar chorcaig nafuil an aithna chuir chéile láthir na thuaire Cáróid san mátá Dara Fitzgibbon a túirt fé na scór hénig agus tá sé gafar chléige agus ar fóréil mar sin fósteal ar chláir a scóir. Ach tug sír Bronteig an réitear an sin riil an bhuntáiste. Nis tá arú a dhéanamh ige Corcaig agus seo ceann suhanteach an is Brian Turnbull réalt na miniúr an urig ach é scrista ige gortú glún le tamilma agus tá sé títeach an páirce Liam Healy atá fágant an Darlín tá Declan Dalton a gola bhú chun an puck sair a hóganteach seo raircan is a chuig an áthas ar Lochleanta Chorcaí Turnbull i iscint a teach an páirce. Declan Dalton in mun an puck sair hault tamáinte ísisiil gíirige a Harris an trasnáin cara mar éist. Agus Dalton an sin Cúpla tuag fáilte agus idir hen agus Pád Campton caiimhlinn siúil agus an muirtíomhlíonna chuinál súlartha. Tá díreach os cún séhíle díag duine i láthir an sad an chluthe ceanna sin slua anamhra ar fadar fad agus tá luach a go deirige de gáiltin sacha ó ógánig Hiberdáin agus Chorcaí agus Drón Cal a teachtasteach a deidir bheirteach puinteáige Robbie Flynn ach sin góla don scóhan san le get Jake Marin ní hecha sé mar a bhí an go déin féin. Fuisteach ige Coleman, Bertá Hiberdáin ná.
Robert Byrne a Hogan de thug sé straciach an siar agus ní mórna go méidir go móthir. Brisha fachtan sa ige stéclam. Mas fel se sitar a hardach trí cheirh áteach tá gethir deire hir. Nead a carh an chostant an son. Deisian sa a ríis tá siad a díra cuscéimna beag a Hogan chun an bána cíimeád fótha íirech darsaí blocáta amach le Coleman inis agus Cork go raibh na húnsaí suas a Joe Turnbull. Gaffa Harris isteachach tá sé hen gaffa leistigh do O'Mahony ach a ríis Brian McGrath. Dhéanse aus an son chun úna fiatach me O'Mahony in pass a thuirt agus bhí sé lár an éana go ríist agus tá sé bus an bhuiir líne a láthir na thuire. Tá nach chaiblann tiidir chun McGrath an sin agus Tim O'Mahony an sin agus beidir McGrath an uachtar fi láthair ach anna bhlacáil deanta rís ag an fear sin Niall O'Leary. Nis tá Dalton guma ábalta na cín seo chur Harris an trasnánach bhí córaach díomhar ar siúil an son. Nis ile anna hir ar fad ach tá sé a trúd fé ach ag gaffa trast an chúil agus ar fóraíl. Agus bhí ceachach sé chun níos an Limerick. An ceann sin tá sé éasca nuair a bhí na conílacha furife ach ar lámar seo sé níos áir chun nás an Limerick. Bhí an darsaí a fág an na parke fuair sé an puinte dearnach dóibh ach sé David Gleeson atá takeisteach ina áit fear a bhí tasnús na cléí lutha a bheachtas sa Hebrideoir na mbliana. Creibh chomórtas bhórd gáis energy an 10 bliana cosúd am mna riachta ag an levéal agus iad ag levéal na sínsre chomáineach bert nó trúr crocíocha fear an clitar Ger Brown gan éine á ghaire sin agus tá a féinte fachtaige agus tá sé níos eálaí sa tarna le. Beidir go raibh sé ciún sa céad le ach uaireanta bíonn sé dechar immert Lord Park an sin le cór na gaotha agus tá sé bhád níos feicálaí sa dara le agus sin anna faointe an céad scór by Geraniu. Se mar sin tá sé seo fíor himúil mar chóraach agus cé raibh anna réimhse Corcaig ní siad treis teachta dír go thomláin ar sin Dalton Byrne dírig fannacht os a chóir amach Robbie O'Flynn inis agus tá Byrne buint amach ge Lena Lewis Sarah istigh a O'Mahony mas féile sé dhéanamh Sarah a ríist má sé Brian McGrath a tháirigh sin lena chorp tá gaisce diantaige gúla tócaige Cillian O'Dwyer ach tá sé sta fiúla bhuchail agus é fósam chuireach an talún a ríist le head action agus tá cehalga meach bán ar a daimlíne. Sin an Emerson sin like Cillian O'Dwyer an sin ag teacht amach ach Brian McGrath is dói lumsa rinne blocáil seo Flynn agus é gáilisteach an sin agus sábháilte an sin a ríis agus ó nuair a tháinig an slitar go O'Mahony idir é agus a Coolboire agus idir é agus McGrath slitar. Gúla díomhar a gceis sin Kingston an son ach Robbie O'Flynn a Lewis a thugasteach an sonne agus Sarah is táin go bheith Cillian O'Dwyer beidir a tháirigh a chéad gan McGrath a tholaím an tarna ceann ach an action ar fad agus gan éon scór Gaeltacha a get Tipperary agus past imire a gár dóig menam an a fórne ach ó megar chumas Cillian O'Dwyer leanúnt air. Nis Jack O'Connor bhíon cumán ar dúisige agus góla an son. Stan go tá carta fachta ag Jack O'Connor sa méid sin. Mar sin tá chluas a glanaidir gá cheann na mé. Éon faointe bháin, faointe súrach a scarúint na bhórna, trínomad dia goile caite sa tarna le agus an fersa Cillian O'Dwyer áirta spántas tucha ge fearchíl náile. 9 mbliana díag dís agus os a caiintear íse Shane Kingston a sé siúda ceiliúra a le brethe inniuh captain Chorcaí tá sé bliain is fithe inniuh. Déana sé anaíthe má bhuain siad ach tásaige díamach chalinn siad. Neadar céntó ceiliúra bheith a dhéanamh aige. Stephen Nolan dírig an stutra amachtaú, Griffin chomach gan é chomáin aige. Fachtaige Nolan ach tá chunat na dheabhaigh agus Coleman ábhrú amach. Dennis Ring an son a dírig a chun na lí ar a mair lína Pád O'Dwyer gur le Corcaig an puck sleasa. Ach is lista Tipperary a bheith a ceansa. Sé Declan Dalton a bhí an
Thug sé kick gon slitter an sin tú sé amach. Fechan dáilta tá cuma áhríon bucach in isir ceart go leor rud ná raibh sa chéad le. Ach tá sé a dul siar níla gairí leis sé héna chuir an núl mar dhéana gluthaí eile. Ach tá Vindeláin os cion agus fé bhain a glún aige. Nis bhuairteach an sa go Ger Brown ach caiilte go leor agus seansa le lici le so go naigín is dul mar fórí le cosúd. This is Botona sin rís onig war rud céan sin le Dalton ar an tí bheile caiithe tú ar lá mar seo fuchan na sleasa mar sin nach Cogamach bhuairt san a lá na parke agus tá maras ar a dalamh Dínach chur cosisiad a thóirta chur féin sanach bhí sé lubarnach a titim agus téach gur gortú gaúil fiú beidir a chur as an socha. Fer éar óg an éananig. Chur leis leis a chur Callan English taobh leis. Bhí go leor le rá tá sé fuidir á halamh ó líam Gaelic le hamadíring. Agus tá éidir heileo teachtar náis agus bhí sé sin lubarnach. Bhí agus bhfuil sin an foxíir a thógáil tháinig Brian McGrath amach na chin tú leis go raibh sé ábalta é a thógáil ach marall bhfuil English síos tugann sé cúpla beidir nóméid eile chun é héana hoicú síos agus tá ceann se tábhachtach a bhríon. Táach Tibbredáin in an gá faointe choirid in na fórne dúir sé an spreige agus féin bhuiíon dóibh. Héana é a fuair fersa a gcuine na Gailí sécinn díobh sun ó focan na saoire. Precious le bailach tríd an tarna le. Menach an tain féinte bháin fachta ge Corcaig ó le hama agus tá sé díreach leistigh den gúile. Níl. Capas go dúirt sé ar dúis go raibh. Ach tháinig ahrú agnéir agus ní móna sásta tá maras leis sin mar chinne. Sé eiste cholóir bhí sé ceapan rud céanú go raibh sé gáil gon brat ach ní hé sin mar atá. Mar sin chéir scóir a Tipperdáin sa tarna le éceanna bháinnig ge Corcaig agus is sa tréimh se seanis sa chiad le a dhéon Corcaig a díal ach tá turnbilteis. Well, decrachtaí ge chuir a gháichan isteach na ró ceannar a glíháin tail, ceannar a glíháin sa. Ach níor bhuaig sé sellh éana cheann den dábhóta. Ach is deas an rud é turnbul éáil a reis ceann den na mhaoinúir seoir a tháinig go mar a barca Crocaig. Se nead a cinúirt amáníocht cé méad amáníocht a déanta geach. Se hen ceann dearnach anis a gé maras. Tá sé dechar rá. Stoilm go bheith páda dwair hís fúnan sa an muir líne a chur an úl den réitóir agus beidir den muir cúil go raibh sé fórílach pesciile le nó míad an imirt. Agus Tipperdáin fós an nóachtar sa Corcaig dúisteach sa Ger Brown tócha ge siút Cahalán a fuil cúil ón unad ceann céanna stracha go mí rócra chun talún agus tá cárta leis a teachta heolóin. Stoilm gur Coleman atá ní he Coleman a Cahalán tá gléach ach ag an teann sin is stoilm sa gur Coleman a leig Ger Brown. Nis an le Murphy tá sé caint sé Murphy go déin féin fertha sé an cát a gháilteach. Tá Corcaig le in na gola sa tarna le agus chafa áirc sé dúint níos Cahalán chur a gá go bríte seo aige. Agus sé Coleman a bhí an. Ar mí cheart. Cinnte facht an son agin réitóir agus Corcaig breach go mar sin atá. Mar bheachar Coleman a chur den barca heolóin. Ste Ger Brown and son. A túirtú láin de éanad cosanta Corcaig. Mar sin ach neamta stad caite. Tá deidir déanta ge cilin ó dwair a chóla a curtinis Ach dimmer sé ausar fad a bhí sé ar a barc. Tá chéirte na fil ganna chéan faointe bháin ge Corcaig sa tarna le. Ach má échan túir ar nuí an sin ar na brat an sin brat na héireann tá tá guí an is ag dul beag na tresna na barca a bhríon. Ach ní an nuí bháin a bhíidir a gúine go híos a chéad le ach tá Tipperdáin treis rudí chaharú de hepigan sa tarna le seo. Deidir déanta ge cilin ó dwair mar sin. Craig Morgan is stig ina áit. Agus tá gáinneam a diagnú mar sin le dul.
Cúpla gortú tála his a tarna le mar sin beagán agus tá Dara Fitzgibbon a brúch an tosig do chorcaig an sagus tá an telefachtaige seo ceann tocht chanis fearna séintear agus an dehampla áthúrtaige. Agus I chéad le hí an cosantar ar siúlaige agus bhí sé coolú siar ach imethe chun cín inis agus cá Corcéis sin na dhéana éligan chun cín mar tá scór ag testa. Má bhí Flynn Gailí an áard agus Dalton a teachtasteach ar imrise Conor Cahalán. Bhíochan Kyle Turnbull ach tá sé builtisteach aige agus tá Counson leis Harrison trasdán lá thar leithe. Anna Queen ar fad agus an overjumta ag Dalton an sin agus an lírod chorthaach ó Cahalán agus tá sé an áit ceart ag an an-ceart an tamar fad. Anna scór ar fad an tuibhlína. Agus William Nudcianna tarlú inis agus a Hurling sa chiad le. Willie Bugni sa dhéanaíocht tá Corcaig agus ríiste be Cahalán a hostig in áiríre an taisairí sa chiad le. Loch Grantanis na bhórna a Lurig agus a Bécaig a Gríosan na Nimiróí sin ceann Braga Morris. Seoltasteach ceann anna chóntúrach a méla chón agus Jack Collins chimeáid se húlir a Gaunson. Ach cai sé an ceantoch lana as a stúim hénig Fitzgibbon. Sin ceann útach buirteige Fitzgibbon. Bhí sé leistír dá chéile córic nar a buileach an slitar amach. Ach tá tháinig sé rimis an son agus písa útach imirthe. Se pucsíar Brunton sin ag John Keenan go Dara Fitzgibbon ach anna fís is scill an sin ag Fitzgibbon an líróid a ardún sin féach an sin an chuigúir smachta sin slitar agus an cinenne ceartanta ag an réitar a stoilm láimh timpeall ag Stephen Nolan agus pucsíar Brunta agus Dalton imethe siar. Nis be sé go húntaach má chun sé Harris trasnánach má chun sé fóríle seaca héan fáin géad an talamh a gceist na Tipperary a sé builtisteach ach gan feice dhéanamh mar le prataáardach a stig. Bhí chun sé mór an na mú ach sin an deire cheann an deire foxíar aniu ach an Jackar leis an nui. Ar a líad mar bhfuil an cearú ceann chur a fóríil nu bhí go ráithn sa chiad le agus tá airhile dianta an sa Paddy Cadell take isteach an áid Podge Campion. Cadell dulta ar chléas a lína lechúil i lár go dtí sa Billy Hennessy a legan nús le húd a rásach rééis Cahal bridúil ar a dalamh Coleman a teach trasna óna ionad a lár bail steach go dtí Hennessy. Tá leis an tarna seans a gháilt suas a dro Jack O'Connor an son ach déanta go maithe Connolly. Robert Byrne Lús go bra fada ge siúd. Stéicla me teachtan sahanis ach bhí a chróm i ge Jerome Cahill nó Colin English leis Stitterson ach leistíir de súd bhí Morris. Goin cimeáta gur hénig hegra sé féhrú ge lónaí agus tá clasíocht a haspáintige. Clís Talaví balcad i ceart fid a fersa. Búte go maithe Sigur í English agus tá lús a ge siúd a me sé sás le peinte well befráil leis peinte. Chnas a chuir sé ceann san na mó. Bhí sin ní teachra é a chur a mú ach sin rud a rinneir sé agus bhí anna hensa go Tibredoran an sin agus tá sé Jackar dochreite go bhfuil sé seo chum. As bhí Cahill leistigh do leis i mún takeíocht ón de bhealach an park tá Tibredoran féhrúach tá Connolly ann feasláimh a chufad le Byrne. Nis mar sin an teachta bhaile ceann na háise ceann na smótáise Byrne anna chlistear fad víos a greibh Nolan Clíhánach leis take trasnar Jack O'Connor. Colin English begáiní tréocht a béidir. Bert chorcaíoch a dtíir gibh leáil tá naide anna scrítear fad Nolan agus Cahalán a buint na sálach a súd an megan a chumasan cumán a lúsca go Tainbag agus tá Coolanson na Heberdáran agus tá sé cúlcha tosig. Well, níl sam cad é an scéal faoin Guíon seo agus an fork an seo ach beagnach ó náid céine riach Nolan an sin is a ri Cahalán sa chéad le an sin agus anna críochar fad agus bhúil sé an cúile agus isteach san angach an sin agus cad é mar spreagar agus níos tá chluithe agan agus tá gáil le scór ar a thaobh Corcaig. Na chuúnta an rud é sport creada stánáile fuair Tibredoran nó Corcaig an san ar farcií a chaomh ní sé buite go fólacha ach tá Cool fachtan son, Cecho Cinúnach as a bheith son, Dalton an Tarabadúra go hénig a bhrúchan céin, hí berta siúla leis, agus tá an pucs ar gnóthe, agus sé héin a bheith an a bhun.
Puxíre le godaltain an sin agus é for sin Puxíre féin agus anna cheanrach léire hegan sin nar a bhí gá le slitar a gáil íana snéir dianta aige bhí Shellavik testáil agus mai sé de chumas aige an scóra áil agus ganach gáfuointe bheith idir na fórne. Tá brú binte sé geansa mátá ní chun teisteach ná macha Éana trídíag mar sin le dó díag. Tá tasa imethe ciúil a bhríon Robbie O'Flynn, Shane Kingston, Liam Healy imethe, Jack O'Connor ó Mahony tá siad ciúil. Kingston an captain in air tá sé siúd ciúin ó hosach tá nóna. Bhí sé fachta ge Coleman an sa. Hallan English a dtíige chur féhrú. Búte sús féin barcach amach le mo gráiríist tóca ge fé lán teoil. Morrison is. Titisir thóir Shellavik. Takeíocht leistigach búteach an cín agus Coleman. Bhí sé bura mé olar glísan leistíirda. Tális go bhnáil O'Leary ann agus an bhróig ige O'Leary. Coleman. Anna bhhartaíocht ar fad. Steach go ní leoníocht tá go chéan batónan is titach sé bheith anna cinúnach. Leoní ríist. Tóca ge screin. Struggle better siúd agus tá mé teoir chun látan soile Colin English. Brew agus tennis le Brahanish. Tá ochras ceart an nimmer Tibredoran agus fiáil dianta aige English an sin í léon áras faoin fiáil a bhí dianta ar lánaí agus tá lánaí gimar go mar freisin inniu. Tá carta buíofacht go Englishach tá Limerick a techt chun parke do chorca ag a bainte seo Jack O'Connor a bheith a fágant agus cosantóirí se Limerick agus é dulta siar a measc na gosantóirí agus tá Declan Dalton na a bheith Cahalán féidir a bheith a brúchan cín agus an dá bhealach an parcan is tá ré teoir ráile Coleman bog a siar a heile. Stáilm go méid an Council túlingt rimmen na Carnoy ge pesciile. Mar sin na gúlaí oscailte ge Coleman is ceann bra buirteach an úsar Tim O'Mahony neadidir Lomar O'Mahony agus tá sé briste so bhfuilína Harracóch ar a dalamh Kingston neadidir sé caiile slitar Dylan Kirkhoff rúmach tóca ge Jar Brown. Siad na Cork ge Jar buirte suas a lánaí arás agus a Cork le Colin English buirte ge English Trastan na Parkinsa agus anna bhhartaíocht an son agus well Dalton agus smach cinúnach aige ach tá sé facht ge Tipperary agus ge Cahill. Glísan inis tá Cahir cúigear Corcaíoch ann Coleman a dúir sé fé scór ní dhéannig buirte Cleánach Turnbull ráich ceann tacan na ró na fecha sé néchar an tríú ceannach le úpathe isteach samach Turnbull beg liúdíomhar má chaim sé ceannsa agus tá sé ge. Sin ard scór White Turnbull an sin agus Leroy dínta choristeach ag Mark Coleman bhíos ag gra Turnbull iste agus sin an rud a bhí ag testáil White Turnbull an sin ní ro sé éasca mar seans agus i chéad chans ach tá cluthe ítach an seo. Tá mé tena le ceann scríbe ná le Robbie O'Flynn an réiteoir is beag puxar néigín ar fad a bhrónse sa chéadla seo chun Kingston tá trún na dhéag ach tá na cosata go leisigeach bhain si cuacht amach an son agus tá siad a gástear á chóir le ar fóréil. Is tóna go bhéon cinenne ceartta caiimar á chuma. An cinenne ceart bhí sé ar fóréil in áras faoach bhí an muir cool bhí sé imethe isteach tuomhhír agus sin an fáin nach rá an rair ceart ag air. An na dhimar Kingston leis an iirecht san mar bahansa agus Witamachata a rééis de Corcaigh tá Tipperary an beidir tite siar a deireadh an faras bar a chosan agus burner chuine chunsan tócaige gan éon bhrúireach táinis buirteach an cín agus isteach le Robbie O'Flynn Dara Fitzgibbon áirithe fé bhrú tá cailísceilt agus Stephen Nolan an éistáilta na bhuchail léirigh na dintóirí. Se agus ní hen seans géasca go má tá sé sa láir agus Fitzgibbon an obair dianta ag Fitzgibbon ó hús an chluithe. Nis an chiad ceann beidir ar aigen chúileach unganí an nithe ar dala le tennis.
Catalge King era Dalton, Tá Paintige Dalton. Chance go meg on Brescia tá stáilchan iad a scarúd. Well, she's some Kibby Dom Kutu Gorty Weisagan. 3 Foxeer Quarter. Aaron Chestnut like a Dalton Sadarala, August either Fad and a Hobbit. Tipperdorna die'r gwn di hwyd chan parc eich tan ymwrt. Tosna hyrisht. Murphy a vision os choffad le Coleman. Gwalchan cyn Jerome Cal. Ach corum eich dwydwch ag e Coleman. Ach chaltac eich dy. Tan tenid geilte. Agus amach le Conley yn so. Sio sians yn ish. Ag e Tipperdorn. Sians dych yn egndych gaisgych. Leich a yen of the heinig. Corkig sa vasach le scorblin. Le Tipperdig uchni yn y fehef. Pwytig e Siachwn Cahalan, hen y tri, ag e Cahalan gadisio, gaffistach, agus Brian McGrath cwrwch ag pasol yn choffad y Rabi O'Flynn, yn ismor eif, ffwril, osna fwysif ag e tacahori Hubbardorn. Siach a Cahalan y rysio dyr agus Rabi O'Flynn, tas un to chymach o Rabi agus bai Dimor Rabi chymala Shane Kingston lish na hirach di ontif sin dyn fforc. Fear brother tacha con park agus mar dúir tú níos luhe rian cum a thuirseach an sin ar Callan English tá sé imethe. Tá sé methe ach de dhéanamh captain na chin hain son na cruúig neomad fógartha. Cruúig neomad marsin tá ceandaíomh Gaelic caite tá bháisteach éadrom fille farc na ngail ach blian únta chamánaíocht a trí chéile ó ceann na tíre a tachan Klausú Tranhóna tá corndar nach Lebronna tá Cahalan ag imeach leis an Grain Cure isteach a Joe Turnbull ach céhéile ach Brian McGrath scuban clitter ach Drochlanna bethe agus tá Coleman own Anna Keown Tim O'Mahony fedach go bhacamar Tim a sé buit isteach aige agus tá Bradford a histig tá Peter Bach O'Mahony an Kinkeen chuntos agus the Corky. Well, an chéad scóraigh Tim O'Mahony ní lam níos fearchan an chéad scóra all. Agus ceanna bhí tábhachtach an sin nach a ríist Coleman ag dima go maith agus Cahalan Lord Parker. Tócan sa bheith bhrú cartaga Ger Limerick. Ní raibh sé fáilsna chluí lotha bhí an árteist a curtíine sé tóca an ausar fad an sonnaige Tipperdorn agus amach leotha anna gaiisce seachan Tugnaí Morris a siad Peitach an Derrig Berta Cotaibh leis Dylan Kirk me sé de gánaíocht a Dylan Tuaird Fé seoltas de Joe Gleeson Béidir sé cartaga Kirk Tuaird Fé scór agus fiste bheith caint agus Tuairig Lee Niall O'Leary an Liamach ar hénig óthasach an chóric úntach sa Tranóna Coleman inis chur a febhrú get Ger Brown Friday Clug neomad agus gada cúig second na mar sin Corcaig an peint a fánach san chantosig Robert Byrne tóchas an airige tá na gúili an oscailt tá san chantitim garad Ger Byrne Collins a costir á chórleg san tális na a bhéing tá síon an ghairda Robbie O'Flynn mór O'Mahony istig tá sé dúirigh an cumán chunas a Gownson ach tá an córach idir a héin agus McGrath arós agus sé McGrath a take amach ar bara. Seo, tá McGrath nóachtar an sin nach an scór tábhachtach fáilte go O'Mahony sa deire. Din de bhachna bheith lecht na himre tá fearle rán úgat agus ní bhailm behead bróga caim rá buirte machanta ag a Tipperdorn chofad le Craig Morgan buirte ag siúdchan céin ach tá Bert Chorcaíochan sa Tipperd a chamáin beidir gan uach sé selibh Pachtig O'Leary Ger Brown agus cumán a réachtarach tá potún diapt ag Corcaíochan sa agus seachún isteach an seansan is agus tá cúl bachta As cuma leis an sin ri sé isteach an sin agus beag nach Haran taobh an lína an sin agus Mia Carter Limerick an sin nach ra sin an é blachá le lína ceart a thugus déclam rinne sé rud ceart ri sé díreach isteach. Mar sin caithfidh Corcaig dul an tubair bótabháin eile ach bhfuil a tubair trim Tipperdorn a líamach ar a hénig chuinnig ar a buinte ar an gradad trí faointe diaag a fuidir an san ar farcií chaomh bhí go chéine ágáine go chéine sa chunta agus las moie ágáine buiteisteach an sa ach tá san tite Garrett Gleeson mátá rud ag deachtíirteach a san tá Peter a fachtaige Gleeson
Sin ort scorer fad an sin ag Gleeson an Tonadí agus an difiocht dianta ag na honna an sin Conor Staklam agus Gleeson lena ceart a hort go Liam Cahill. Well, tá Carta fachtige Ger Brown ach ní chuise éon bhairdig féin spéir Brown tamisiúráalta tá cool a scarúint na bhórne. Dennis Ring, cúpla neomtain bhí an chumar an scéal go bhíad Corcaigh go bhí críochnú go láidir ach le héad a heachta níor ag Tipperary cool agus peinte in achar neomad goile gá neomad péidir agus fágann sé Corcaigh inis a bra chúl on Gountsa Dalton in Billy Hennessy Fortestead John Choon come on you can after Dalla August is it Tipperary Curry in Aaron it Lenis Fair not playing a hobby is a hochtied on Tehu Trevaka a Glen Canish a V hot drama tool Agus a Yetach of a Gachain turn the Cordigash Marhohe Chefsy and Ochter on the Hummer and Skill Halgren Vertian to get Corcaigh the hookish and tour to Hain come off Tipperary. Few egla hama vi dochas angle Hibrador and vi lads more cosul Ger Brown ni Rocha Terra Shimmert Rowa and Shin Sikidla just lesson core the Hara rinne shit Dibri shit their fad agus é sin ráitid Lenadar arai Sikidla agus Darla and Shin agus Peter cap Corcaigh go Rocha Hartig le hama. Well, bhí sé aus fad mar chórach agus bhí léchar fuid na parke chail. Se bhí Jake Morris rinne sé aníireach is tócha ag zera and bhí cluiche Brian McGrath sin mar lán cúlaí ach Sean Fair roundnig mé Robert Byrne an lecholaí lár ní ro sé gimmerte hí a Gorcaigh cluiche canis na mún agus tá ceachtain sin go na mán ar fad ar fud na tíre